Tuaj saib nplej os. Tuaj saib nplej seb puas tau zoo muab mov nplej tshiab na. Yuav tuaj muab mov nplej tshiab na. Nplej zoo tiag tiag li os, nplej siav siav. Ua peb cov nplej cas xyoo no hnab loj luaj na los. Ntshe peb cov no ntshe lawv 40 hnab os. Tab sis nplej sib sib xyov puas laib yom. Nws zoo kiag qhov no xwb ne, nws zoo kiag kab no tod. Nplej siav siav daj daj lawm na. Tag kis ntshe peb yuav tuaj muab mov nplej tshiab pais noj. Peb muab mov nplej tshiab tag peb plaub hnub ces peb yuav tuaj hlais os. Pais tom no mas koj mus tsis tom koj na. Pais. Nplej siav siav daj daj los lawm. Muab nplej tag xwb txawm sim yuav mus noj peb caug. Los wb pais qhov no puag tim ces wb los ntawm ko ces los pais thiab mas. Xav kom wb mus saib puag tim ob zeg tag kab tid tuaj muab tid na. Ntuj, nplej zoo tiag tiag. Xyoo no peb cov nplej zoo kawg li na. Los tsis, li no kuv thiaj tias xyov peb hlais mas xyov peb hlais puas tas na. Los tsis, Cov no yog Hmoob li, Hmoob nyob ntawm peb ib sab, ho cov no yog peb cov. Zoo heev li. Tab sis peb cov peb daim tseem siab tshaj Hmoob daim, koj ntsia kab no puag nrad he. Peb daim no peb xub tseb thiab. Peb daim no xyoo no peb rau quav qaib. Koj puas yog? Peb rau quav qaib ces peb daim no koj twv xyoo no yuav laib pes tsawg hnab na? Ntshe tsis kub 38 hnab. 30 thiab 20. Tsis, tab sis peb daim no zoo raws ntug, hauv plawv tsis tshua zoo. Koj saib peb daim no peb tseb nws fab dua Hmoob daim no. Tsis, Hmoob cog li li, ib yam xyoo no dej loj loj ces lawv tsis laib tseb na. Lawv tseb tsis thaj na. Tab sis lawv yeej ntiav Hmoob cog ib hnub du lug yog maum laub. Tsis, Hmoob cov no txuam txuam ho peb cov no tsis txuam, peb cov no. Tsis, zoo tiag tiag. Tsis, peb cov ces kab no sib dhau yog, qhov no sib. Ob peb hnub ces zoo hlais mog nim ntev na. Yog koj yog. Tsis, nplej zoo os, twb yuav zoo hlais. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb hlais thiab os. Tiam sis fab dhau thiab xyov. Hnab nplej mas maj sib txig zoo yom. Sis peb cov tseem kooj siab kooj qis, kooj siab kooj qis ho Hmoob cov tam no mas sib txig zoo os. Ntxiv mus ntxiv los.